Аша ладугӀу Маршо радион подкасте. Оьрсийчуьра баьхкина ламахой Нохчийчохь йийсарехь, Ичкерин политикан Закаев Ахьмадан кхел яр, нохчийн кхиазхочун Москвара гӀуллакх, цунах, и доцчух дуьйцур ду шуна Маршо радион хӀора кӀирнах арахоьцучу 98-чу подкастехь. И дӀахьош со ю, Димаева Лиза. Шайна маьрша делахь, хӀоттае кхунна лайк, шаьш тхоьга ладоьгӀначохь, цо шордийр ду вайн гонаш. Ткъа хӀинца керланаш. Нохчийчохь бертаза лаьцна латтош бу Ахмат дакъошна юкъахь Украине тӀаме баха Ӏалашонца кеп-кепарчу регионашкара гулбина лаамхой. Астра Зорбан-ГӀирсан журналисташа баржийра цунах лаьцна масех йолахочо бина хилла видеохаам. Цара дийцарехь, уьш латтош бу цхьацца бехкашца лецна, бертаза тӀам тӀе бахийта дӀаязбечу Нохчийчуьра бахархойн метта. Доцца аьлча, шаьш тӀаме ца дохуьйтург цара ахча лур ду, ткъа церан метта хӀорш дӀахьийсор бу. Нас продают здесь, продают за тех людей, которые... Тхо кхузахь духкуш ду, низамаш талханчу нахах духкуш ду тхо. Оцу тӀехула СВО хьийсош, таӀзар до царна. ТӀам тӀе ца боьлхург ахча ло цара, 300 эзар сом. 500 эзар луш меттиг а нисло, оцу нахе хьаьжжина. Ну, кто как, кто 300, кто 500, в зависимости от людей. Ламахой бу бохучара латкъам бина, дийшар лаьттахь ду шайн, юург шен-шен хенахь ца латтайо, ницкъахойн пурба доцуш, нишка а ца дохуьйту шаьш аьлла. Журналисташна хиъна видео тӀехь волчу масех стеган цӀераш. Царах цхьаъ ву оьрсийн агӀор дехьаваьлла Донбассера вахархо, важа Волгоград кӀоштарчу Волжский гӀалара ЧВК Вагнеран хилла йолахо ву, ткъа кхоалгӀаниг Нохчийчуьра вахархошуьнца лаьцна а Ӏийна, цул тӀаьхьа Нохчийчу а вахана, цигахь контракт йина тӀам тӀе ваха дагахь хилларг ву. Астра ГӀирсо йолахойн гергарчарна тӀетевжина чӀагӀдарехь, бӀеннаш лаамхой бу регионехь нохчашца хийца латтош. Бакъду, хӀара хаам кхин цхьаммо тӀечӀагӀбина бац. ХӀора кӀирнах бохург санна, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана хаам бо, Оьрсийчоьнан тайп-тайпанчу регионашкара баьхкина, республикехь тӀеман кечамаш а бина, рогӀера йолахойн тоба тӀаме хьажийна шаьш олий. Бакъонашларъярхоша чӀагӀдарехь, цу регионера нах нуьцкъала эскаршка хьийсабо дукха хьолехь къаьркъа мийларна я наркотикаш лелорна, я Кадыровн критикийн гергара бу аьлла. Мемориал бакъонашларъярхоша гӀуран бутт чекхболуш хаам бира, тӀам тӀе хьийсорхьама нохчий лоьцуш керла тулгӀе яржарх. Цара билгалдаьккхира, цхьадолчу хьелашкахь низамехь доцуш, лецначарна тӀе кхаьънаш эгадо, я шайн метта керла ши лаамхо схьавалаве бохуш хьийзабо аьлла. Ткъа хийца Ӏалашонца йийцарехь латтош ду шаьш аьлла, видеокхайкхам дӀаязбинчу йолахойх дерг аьлча, царах лаххара а шиъ, журналисташа дийцарехь, керла шо тӀекхачале Нажи-Юьртарчу полицин декъера дӀахецна. Бисинчарех хӀун хилла хууш дац, видео тӀехь гуш верриг бархӀ стаг вара уьш. Кху кӀирнах Ростов-гӀаларчу Къилбаседа кӀоштан тӀеман кхело таӀзар кхайкхийна Ичкерин политикна Закаев Ахьмадан. Террорхойн юкъаралла кхолларх а, терроризме кхайкхамаш барх а лаьцначу артиклашца 20 шо хан тоьхна цунна. Оьрсийчоьнан талламо Украинан эскарехь Ичкерин батальонан буьйранча волчу Юсупов Мурадана 19 шо тоьхна. ГӀуллакхан материалашца а догӀуш, Закаевс дӀакхайкхийна ша йозуш йоцчу Нохчийн республикан лидер ву аьлла. Цо кхоьллина ВСУ-н арахьарчу регионан декъехь батальон, ткъа цуьнан буьйралла дар шена тӀелаьцна Юсуповс. Церан хьокъехь бехктакхаман гӀуллакх долийра 2022-чу шеран марсхьокху баттахь, Оьрсийчоьнан низамхоша батальон хилар билгалдаккхаран бух тӀехь. Ткъа цул масех бутт хьалха чӀагӀдарехь, Закаевс дикачу агӀор къамел дина хилла Нохчийчохь герзашца тӀелатарш дарна байинчех лаьцна. Цу бух тӀехь кхело сацам бира, ВСУ-н Ичкерин батальоно гӀортор ю терроризман идеологина а, практикана а аьлла. Кхелан сацамехь иштта билгалдаьккхина, Юсупов 2013-чу шарера 2015-чу шаре кхаччалц Шемахь хилла хиларх а, цигахь талламчаша дийцарехь, низамехь йоцуш вовшахтоьхначу тобанийн декъехь тӀом бина хилар а. Закаев Ахьмадан Оьрсийчохь 2000-гӀа шераш дуьйладелчу дуьйна тӀаьхьабевлла бу, амма хӀара дуьххьара официалехь цунна дуьхьал кхайкхийна таӀзар ду. Украинехь тӀом болийначул тӀаьхьа Ичкерин политико дакъалоцу пачхьалкх ларъярехь, диллина дӀахьедарш до Кремлан агрессина дуьхьал. 2022-чу шарахь Кадыров Рамзана кхайкхам бира Закаев ве аьлла. ТӀаьхьо политикан вешин кӀант нуьцкъала Оьрсийчоьнан агӀор тӀом бан хьажийра. Ненан баттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Москвахь латарна тӀехула ницкъ беш харц хьалаелла аьлла бехкевечу Нохчийчуьра кхиазхочунна Мурзиев Романна цӀера дӀасавалар дихкина кхин а 5 баттана. Оцу ханна гӀуллакх прокуратуре юхахьажийна, цхьацца кхачамбацарш нисде аьлла. Формал билгалонашца ду гӀуллакх прокуратуре юхалуш кхело бина сацам, дӀахьедина нохчийн адамийн бакъонаш Ӏалашъян векал винчу Салтаев Мансура. Мурзиев а, кхин а виъ кхиазхо бехкевеш ву харц хьалаеларна, аьлча а, хьалххе барт бина шайн нийсархошна тӀелатар дарна. Кхиазхошна тӀаьхье кхел къевлинчу неӀаршкахь дӀахьош ю. Мурзиевн гергарчара чӀагӀдо, шена вевзаш хилла кӀантехьа гӀо доккхуш хиллера иза бохуш. Цуьнан адвокато дӀахьедина, цу бехктакхаман гӀуллакхана юкъахь хилла шиъ декъашхо талламо юкъараваьккхина аьлла. Цо бахарехь, кегийчу къаьмнийн тоба яра боху церан верси юхуш хилла и ца динехь. Кадыров Рамзана Мурзиевн гӀуллакхах лаьцна комментари еш дӀахьедира талламан комитетан куьйгалхо Бастрыкин Александр а, чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Колокольцев Владимир а шайн хьакъ йолчу меттигашкахь вац аьлла. Оцу дӀахьедарна тӀаьхье ницкъахоша летачу хенахь яьккхина видео дӀасаяржийра, хиллачух дерриг а ма-дарра къасторан кхачам боллуш барамаш болуш аьлла дӀакхайкхош. Ша Мурзиев цхьана видео тӀехь бен гуш вац. Иза Ходынское поле олучу паркехь яьккхина ю. Цу тӀера кхеташ дац ма-дарра муха доладелира церан дов, амма видеон хьалхарчу секундаша юьззина тӀечӀагӀйо бехкевечун верси. Цу тӀехь Мурзиевс кӀайн футболка юьйхина кхиазхо школерчу кхечу дешархочунна гена воккху. Схьагарехь, цо гӀо даьккхина боху кӀант и волчух тера ду. Тхан редакцин Нохчийчуьра хьосташна хетарехь, Мурзиевн гӀуллакхехь жигара дакъа лоцуш ду республикерчу Ӏедалш, массо а нохчашна, уьш миччахь белахь а, тӀехь Ӏуналла дан шайн ницкъ кхочу боху куц-кеп латторхьама. Ткъа нагахь санна оьшуш хьал хилахь, церан проблемаш бакъоларъяран органашца листа ницкъ кхочур бу шайн бохуш. ГӀалгӀайчохь лаьцна Баталхьажойн вежараллин декъашхо ву бохуш волу ши стаг, Тачиев Батухан а, Падиев Рамазан а. Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъийн радиацин, химин, биологин тӀеман эскарийн куьйгалхо инарла-лейтенант Кириллов Игорь а, цуьнан гӀоьнча а вуьш дакъа лаьцна хиларх шеконаш ю царех. ГӀалгӀайчуьра бахархой лецарх лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан кхерамзаллин ницкъашца зӀе йолуш ю бохуш юьйцучу Telegram-каналаша. Официалехь информаци тӀечӀагӀйина яц. Зорбане баьхначу хаамашца, лецнарш Баталхьажойн вежарийн тӀеман тобанера хилла. Инарла Кириллов верна бехке болчарна хӀусамца а, машенца а накъосталла дина хилла бохуш дуьйцу. Хьалхо лецира кхин а масех Баталхьажойн тӀеман гаранехь хилла бохуш волу стаг. Уьш бехке беш бара Подмосковьера Крокус Сити Холлехь теракт йинчу нахана гӀо дарна. Кириллов Игорь а, цуьнан гӀоьнча а вийра Москвахь гӀуран-беттан 17-чу Ӏуьйранна эккхийтар а дина. ШолгӀачу дийнахь талламан комитето а, къайлахчу сервисаша а хаам бира, шеконашца лаьцна шаьш Узбекистанан вахархо аьлла. Украинан къайлахчу сервисаша шайна болх бан лаьцна хиллера иза, бохура, цунна 100 000 долларшкахь ахча лур ду аьлла. ТӀаьххьарчу шерашкахь Оьрсийчохь хьийзош бу Баталхьажой. Цундела царах цхьаберш Украинан дуьхьал тӀаме баха декхаре хилира. 2023 шо чекхдолуш къайлахчу сервисаша кхелан сацамца террорхойн вовшахтохараллашна юкъатуьйхира Баталхьажойн тӀеман гар. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршо радион керлачу хаамийн подкастан 98-чу декъе. Чекхенга кхаччалц ладоьгӀначарна массарна а баркалла. Язло тхан агӀонашка, чуоза тхан аппликаци, тхоьца зӀенехь латта. Шуьца яра Димаева Лиза. Марша Ӏойла шу.